Сәлем, дуслар, эфирде музыкаль қоймақ хит парады. Сіздің сәлемді мен Алис Валерон. Тоқта, Айсулу. Сен тегі атынадығына шықтың музыкаль қоймақты. Бұл атынаны мен шығарсың келе. Сәлем, ол... Мен шықтың, әлі, яңағына шықтың. Менен сон нәрі сен шыққан едің, Айбас. Қатырайымсың мұны. Сен болдың енді эфирде музыкаль қоймақтың ол барды. Әді оласа бұл айттыр, білі ме? Мен сен шақырам өзімдің тұма программасына. Сен де шығасың, мен де шығам, икәуләшіп шығабыз. Ярам. Сәлештік ме? 23 июль күні, шимбәк күні, кешкі сағат 10-да тұма программасында. Қонақтай сұлы ерон. Қам диджей бас. Тарарантмағыз.